Sight can observe pain, but once you taste pain, you internalize pain, you metabolize pain, then you convert pain into maturity. Itaste lento, uyazi, uyizwe, uyalizwa mos, but then lento ayingakubusi, yiba above it. Lento ekulimazayo, inkinga yakho uyayirejecta wena. The power is not in rejecting it, the power is in admitting and accepting the fact that it is here now. A person who will mourn for a long time is a person ongafuni ukuvuma ukuthi umuntu ushonile. Once wemukela ukuthi sewuhambile emhlabeni, usushiyile, I'm telling you, your mourning season will be a little bit short. But wangemukeli, that's when uyoba depressed for isikhathi esinganani. It's not easy ukwamukela ukuthi umuntu uhambile, kodwa sonke siyahamba, akakho ozophila forever la, uyona intaba. Failure is bitter, we know, but to the natural man, to the natural, yeah, but to a man of faith, bitterness becomes nourishment. Sakhiwa khona ebuhlungwini. Yazi uJesu wasitshela ukuthi siyowakhiwa la kumnandi khona. Sakhiwa khona kuphi? Mina nawe sakhiwa la kubuhlungu khona. And mawubuka limuva lakho, uyabona nawe ukuthi kuba ngendlulanga lapha. Ngangikho la mfana. And lemuva lakho likhombayo alisilihle futhi alisimnandi. But lokho kwenzeka lapha kukwenza ucabange kangcono. Lokho owukade ungenako emva, uyabona manje kuyakujabulisa manje, you understand, and uyabona ukuthi ngangingenako. Some were involved in accidents because baba nama-car early. Wena ube nekari sumdala, so uyazi ukuthi eyani. Banye bagula manje, babe nezindlu zabo early. Wena uyithole manje, so yazi ukuthi indlu eyani. Sometimes God delays something and delays delivery not because akakuzwa, but because he knows he's directing your path, he's giving you principle, he's disciplining you. Khona okunye ongeke ukuthole noma ungathandaza, because ubaba usakwakha okwamanje. When faith touches failure, failure becomes the fertilizer. Do you know that as we're working here, noma sisebenza esontweni, bantu abakhona ukusebenza nami, bantu abake basebenza kwezinye indawo bamesapha, and wena ubazi ngamaphutha wabo, but bona bafundile kulamaphutha wabo. Wena ngoba bowu perfect, you can't do something good this side. A person uzosebenza nawe in a good way is a person osabayo ukuyenza i-mistake, ngoba uke wayenza before, uyayazi i-problem eza nge-mistake. Umuntu onganalo, you see those people who have nothing to lose, don't bring them close to you. Yalazi hlobo elingangenelani, ungamsondezi, angabi nawe umngani wakho, because niyoboshela into engekho. Funa umuntu la mpilweni ona something to lose. Noma ujola, ungajoli nomuntu othanda ukubukwa. Noma kuthiwa ungumngani, ungabi umngani nomuntu othanda ukwenza noma ngayi, "Let's try this, let's try this." Ngaleso sikhathi leso uthatha ama-pictures, uthatha ama-video and uposta online. Ukwehluleka kwakho sekuyowaziwa umhlaba wonke. Noma kuthiwa uyehlukana nomuntu, uyagowa, uyakurekhoda, "Hey bafana, mnganami, bafana." Uyotrenda, utrende ngokuthi wake walinyazwa umfana. Akakho ongaka kwalinyazwa umjolo la, ngisho noma ngakuthiwa umdala, sonke sendlule khona. Mina ngiyanemba ngenza wathi angaze ngageja. Umjolo uyinkemba eyalwelela wonke umuntu ophefumulayo kulo mhlaba. Uthi usindisiwe ngumfundisi, ukhuluma ngama-tongues, umjolo uzokuphenika, ubuye ube right. Uthola kunendaba ukuthi ufundile, ufundisiwe, wena ugraduatile, une-degree, kukhala odokotela, khala amanesi emjolweni, khala abosomabhizinisi. Inkemba elungisiwe sesandleni sikaPetro ijuba kwasana. Nomjolo uma uphethe kahle, indleba ayivuleki. Noma bathi kuzoba right, uthi nini, kanjani? I've tasted failure, I've tested. Let's go. Faith changes the chemistry of what you consume. Faith changes the chemistry of what you, yeah. Mina kunezinto engingasazithathi nje because ngine faith. Noma ngazi ibe yinhle kangakanani, I'm no longer following through with this because i-faith yami siyangingabela ukuthi ngiyena. Le faith yakho engali, le faith yakho engazidina izinto, le faith yakho ebelokhu ithatha yonke into akuyona faith. Ukhona umndani ukuvumela ukuthi ugqoke noma engayini, udle noma engayini, uhlale noma engangikuphi, ukhulume noma engayini, the devil is a liar. Awukholwa wena unamanga. Kholwa okuvela eBhayibhelini khona okuzothi cha. And I'm telling you, I'm not talking to you about something that is only bad. I'm talking to you even about something that is good. Athi uNkulunkulu lokhu kuyeke. Kukuhle kumnandi athi ubaba yenza njani? That's God. That's faith for you. That's faith for you. And by saying so, faith is not weakness. Faith is not weakness. Even failure is not weakness, but an entrance to another dimension of faith. Faith is not weakness because now une faith but weak. Ukholelwa entweni engekho. Hayi mina ngifuna yona vele. Le engekho ngoba le bonakala ngiyayibona ngathi yaphela. Ngifuna le engekho. Lena seyaziwa ngicela le engaziwa uNkulunkulu. If you want something bigger than where you are, you will go higher than where you are. You can't go to the next dimension unless you speak like someone who is already in the next dimension. Can I talk to somebody here? Yes. Okay, mina I'm a bookworm. So, but Mr. Mohammed, but before you sleep, you have to pretend to be sleeping. Okay. Ungkhano la. Unamanga na? Nawe uzofuna ukulala ufuna uvala amehlo ubuthongo bungekho. Awazi ukufika njani, awukazi kufika nini. Kodwa ufuna wenza ungathi sengiyalala manje. Zwi. It's easier to fall asleep if you pretend to be sleeping. Uyahamba. But ake sewungene ngubeni phela uthi ngifuna ukulala manje. Ngifuna ukulala manje. But if you pretend to be sleeping, you will find yourself in dreamland. So I have to behave, breathe, close my eyes, narrow my everything, even the way I think, down. Like someone who is already sleeping, but I'm still awake. Khona umuntu engimfundisayo. Angalali kodwa ngenza ngathi ngilele. So noma ngabe ngingakaphili, funa ungenze ungazuthi ngiphilile. Ukuze ngiphile. Lento kimnandi mathiwa an injury to one is an injury to all. The right must not injure one, injure one. An injury to one is an injury to all. That's what if it's a solution for sleeping, I'm telling you, it is a solution for other things. You can apply it somewhere else and it can work for you. Even when you don't have money. If you live like someone who has money, not in the form of consuming stuff, but in the form of investing your money, reinvesting it. So imali akamele ihlale ebhanki. Ngicela ungitshela amaqiniso. Imali ifuna iphume ilande enye, iphume. Yibeke phela ebhanki uzobona makuphela unyaka uzobona malini. Ibe lokhu ithathwa nje, ibe lokhu ithathwa. Imali yafakwa i-investwe. Think like a Muslim man when it comes to money. Think like a Muslim man. I'm not afraid to say that. Imali ayisiyo kuhlala ebhanki uyibeke ubona amafika. Imali ihlala kuma assets nakuma products. Imali ihlala ezintweni ezoletha enye imali. Ngakho makufrizwa ama account, ukuhackwa ama bank account, bantu abakhala kakhulu bantu abamnyama ngoba imali yabo isebhanki bathanda ukuveza ukuthi uyakwazi ukunamali nini. Leyo mali isengafrizwa kusasa ngoba imali ike ithole umkhuhlane ingene emakhaza bathi freezing. So money has to be reinvested. So look at something that makes you make money. What do you do? I reinvest in it. I make ma uyabona ama Muslims uthenza njani? Athi nakabona isiphaza ukuthi siyasebenza. Uthola ukuthi Ahmed na Rashwat wathi ngapha nosibani babanjwe umuntu oyi-one, ikhampani yomuntu onjani? Manje nivala isitolo ngapha waya lo ongapha nithola lo angale sekangapha beme khona. How can I help you, my friend? Because labantu, they come from one source and imali yabo iyacirculate, bakhokhelana babodwa, imali ihlala in cash labahlala khona eyakhe isebhanki and isebhanki ayikwakhela imali, ikudlela imali, awukayi-invest, ikudlela imali waphela. Amen. Ngoba omunye nale esebhanki iyaphela manje, le bekathi uyisevile for uDecember uthi awuthi ngiyikhiphe ngiyitotose ngoba nayi rapture isikhona. Ngiyose ngihambe ngishiye imali zami. Ingane zakwethu, angithuli. Angithuli. Every divine curriculum. Okay, let's teach something not from a doctorate level. Let's teach it like this. The kingdom educates through opposites. If you enter this kingdom, ufuna understand ukuthi mabakufundisa ngento, bakufundisa ngento opposite. So if God is teaching you about riches, he doesn't necessarily in most cases give you the riches. He gives you what? Poverty, so that you work your way up to riches. So it means rulership comes through servanthood. So if you are serving in a place, it's not because God wants you to be a servant forever. He is teaching you to be a leader of the place. That is why when you are serving under a great man, you will see loopholes, faults. You will see inkinga eziningi. UNkulunkulu ukufundisela ukuthi mase kakubeka phezulu, yini ekumele uyilungise phansi. So in this kingdom, izinto uNkulunkulu si educate ngeopposite yabo. If akufundisa iauthority, ukufundisa through i-submission. So if you can't submit to the man of God, you will find it hard to submit to even your husband. If you can't submit to umthetho wasesontweni, wasemgwaqweni wohlonipha njani? Mina ngiyababona abantu abanamathikithi ngisho lasontweni. Angidingi nokuba prophet, ngibabona indlela baphula ngayo umthetho simple. Ukuthi le dekho ayingemi so, ayime so, ivele ime so ngenkani. Ngithi mawungaba nemoto wena, ungaba namathikithi. Because emgwaqweni one line uza ngapha, zikushayisile. Uthola ithikithi. So ne accident manje. Manje sekuthiwa kunema merits nama demerits ku license. Abanye la niyofa ama demerits. Abanye azo suspend ama licenses wena. Do you know why? It's because nihlula ukulalela umthetho simple. uNkulunkulu uthi walk by faith, kodwa wena you are walking nesigubhu. Uhamba nesipakpak semthi ongawazi ukuthi bawuthathaphi. You can't walk by faith uphethe into owayithola somewhere else. Ugabe into somewhere owayithola. You are not walking by faith. Na uhlubamba bamba intanjana zakho nala uyathinta thinta, ugqobgqobisa kuse. That's not faith. That's not faith. I-faith, ngane zakwethu, uvuka ekuseni uthi angazi kanjani, kodwa wena Nkosi uyazi, wena Nkosi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi. Watch this. When God teaches you about wealth, he teaches you nge-wealth, nge-contentment. I'm giving you cause. UNkulunkulu ukutesta ngenjabulo, ufuna ukubona ukuthi iyakulungela yini wealth. Abanye banjula ngenilunga ukuba rich ngoba ningajabula, niyakhala. Ukhalelani? Uma ungaba nemali, sho ukuthi ungaba yini phela nomnyembezi. There are tears of joy, tears of joy. Wena ukhalelani? UNkulunkulu athi imali ayizi la. Uyadlala lo muntu, hleza khala. Let's continue. If it teaches you about power, it teaches you ngokuba restraint. If you have never been prayed for by a person and then bowunamandla, bese uzithola ungenawo amandla, uzokhala inyembezi. Thina we know people who can touch you ube dry after bakuthandazela, ube dry. Bowubhude emthandazweni, but akubeke kanye isandla, ungaphinde uthandaze. And lapho you have to break out of that atmosphere. Sometimes kukuthatha 3 months wonke to break out. He's teaching you about power. So sometimes you will use people in church to bind you. Sometimes akufundisa ngomngani ozohamba naye, uthandaze naye, but the more uthandaza naye, uyezwa ukuthi hayi man, hayi man, ngiyaqina. He's teaching you power. He's training you to be powerful. That is why uletha ama restraint. Uyakuvalela uNkulunkulu, ufuna ukubona ukuthi ungaphuma nama ungavalela. Bible lithi Paul and Silas, they never knew ukuthi they have the power to cause earthquakes and remove ama chains ezandleni until they were in prison. So it was not about them being in prison. It wasn't about their imprisonment. It was about the indwelling power in them, for them to discover that they can cause earthquake. They can make the elements of the world to bow when they pray and they sing. So when kanti ukuboshwa kwakho, ufuna ukubatshela ukuthi maningathandaza kahle, nihlabele kahle, nishumayele kahle, number 1, ngeke kukhululeke nina, kuyokhululeka nabantu abaduzane. So the prison was a place of power. He was teaching them deep codes of revival. How to open portals of success in the ministry ababhizi ngayo. That is why bathatha umuntu ebekumele abagade bahlale khona lapho, baya naye kuyodla kakhe. Do you know ukuthi in those days, if you make a prisoner escape, that's treason, uyabulawa? A prisoner like Paul and Silas yenkanza wakhulula abantu abongafa nokufa, kodwa asizwa ukuthi wabulawa, because once wasiza abantu baNkulunkulu, abekho abantu banga, once wasiza umuntu kaNkulunkulu, once wabambisana nomuntu kaNkulunkulu, noma ungenza into ekukosela ukuthi ngawuyafa nawuqeda ukuyenza, but their God will protect you. Our God will protect you in the name of Jesus. Mangafuna ukufundisa ngefaith, uyafeyila la mpilweni. What am I trying to say? Mawuya uNkulunkulu to Father, release the power, release the power, the power, the power of the Holy. Yabo uma uhlabela ingoma lokuthi cela amandla uNkulunkulu, uyazi ukuthi wenzani, ulethe iy'nkinga. Khulula uqobo lwakho, Nkosi, esimeni sami sithi Nkosi Jesu. Mawucela ugqoka ukuthi akalikhulule, uletha amajoke, because the anointing will only be validated and verified when there are new yokes above the yokes on our mind. So when we sing some of the songs, we are setting ourselves up not for failure but for victory. But in the eyes of man and the flesh, the layman, it looks like ubiza ukwehluleka. Kanti uNkulunkulu ufuna ukukuphakamisa. So when a seed cries to be planted or cries to be fruitful, it's calling for a season to be planted. So mangilasontweni mina nginenza nifane nami, ngiseyakaqala ukushumayela. But mangilasontweni nginenza nifane naye, sengiqalile ngishumayela. So your cry is not to be like the prophet. Your cry is to be the Christian God wants you to be, so that you can affect your generation. Actually, affecting your generation doesn't mean you have to carry my anointing. I know makufika kubaprofethi siyahlukana masifika. Mina angifuni uphatho lami uqobo, because nawe unolwakho. You have your own anointing. Ufuna ukungitshela ukuthi ugcobo lwakho lukimi? No. Mina mangikuthinta ngalo lwami, ngisuke ngivuselela. When I use my light to ignite you, I'm not the one shining. You are the one who is shining. Manginamakhandlela awu2, elinye licimile or lingakake lasebenza, leli lami liyavutha. Mangikhanyisa leli ngapha, Mohammed, malikhanya likhanya ngamandla bani, ami noma alo? Do you know ukuthi namhlabeni kunabanye abantu who are shining not because sibanikeza amandla okushayina? They already had the power. They are waiting for someone ozobathinta bese bakhanya. So the maker of man is God, not just man. So God works through men to make men, but to make men to be like him, wenza abantu bafane naye, usebenzisa abantu ukwenza abantu bafane. If you take something from the Spirit of God, you will no longer operate from circumstances, but you will operate from your consciousness. Kukhona okunye mina engikwenza ngazi kahle ukuthi I don't feel the anointing to do it now, but le phakathi kimi kunalento ethi, the word said so." Sengiyenza lento from my consciousness. Ngiyazi ukuthi hayi man, moya ongcwele uyayivumela lento ukuthi ayenzeke. Ukuthi did I feel power? Did I feel? Angayizwi power, but ngiyazi ukuthi according to the word, no one has to be sick, no one has to be broke, no one has to be barren. So I go to the person, pray for them because of what I know deep within me, not because of my circumstances. Number two, You no longer live when you walk by faith, you no longer live from external supply, you live from internal actually sufficiency. Ngazi la ngaphakathi ukuthi ngene. Mina nje there is no power, there is no anointing enye engidingayo to be great. Le enginayo ngiright ngayo. Angikwazi wena ngiyakwazi ufuna enye. Mina ngiright ngale nginayo. Le nginayo ingenza sometimes ngingalali mangiqeda ukuthandazela abantu. Mangiyolanda enye ngiyosengenza njani? Short ngiyohlala phela 7 days ngingalali ngihlahla amehlo. I don't know about you, but what you have inside is already big. What comes from outside, it should only come to switch you on so that you become who you are on the inside. Because lo onguye la ngaphakathi uphelele and wanele. Abangizwa kodwa ngiyaqhubeka ngoba khona abangibheke lapho. He no longer interprets, you must no longer interpret outcomes through logic. Interpret ama outcomes via logos. So now when I see something ihamba ngendlela ethi logic yami lento le izobheda, I go to the word and correct it by the word. Lento le izohamba kahle. You shall decree a thing, it shall be established. So now what do I do? I look at the results and I say, lama results lawa ngokubuka kwengqondo yami bekuzoba so, but according to the word, this will go this way. So now I now use logos to interpret into eyenzeka empilweni yami and to command the results. Engenza ukuthi akakho umuntu ongakagoyi this year. Yabo kulo nyaka lo akakho lo nyaka lo usikhombise isisu senyoka bengingasazi mina ngisibone lo nyaka. Lento yabona inja makune moon ngathi ngiyibonile lo nyaka. This year has been really bad business wise, it has been really bad. U-applyela i-tender manje kusayina 4 yabantu ka-Eskom, basayina abawu-3, lo is 4 athi no. Uthandazile bathi no. Lo nyaka lo ngane zakwethu, no one has never actually, every person this year has been shaken from their seat. No one has been kept in the safe grounds this year. Sonke baba siyagoba, sonke bafundisi emasontweni bazalwana bezi inyanga nakhona kuyabheda, ama-influencer ayaboshwa, abasejele nabo kuthiwa niyadlala ngeke nisadla ukudla mahhala, sekufuna niyokulima ukudla niyokudla zikhalela noma engawubani kuseyikolweni othisha kwasha kwaqima kulaba abodokotela abanama-practices wabo kuthiwa there is another paper they have to sign. Ziyagoa left, right and center. Umthetho omusha wane-NSFAS kwezinye indawo wafeyila imodule eyi-1 awuyiphambili uqhubeka nale yi-1 kuyakhuphukela enyukela abajolayo bayajolelwa, abashadile bafuna ukuphuma emshadweni, osidudla ufuna kubancama ngathi angaba isilenda. Umhlophe ufuna ukuba mnyama, omunye uthi uneyinwele zakhe ayisusa athenge inwele zabantu ayifake phezulu, onemali akafuna ukuba nemali uthi siningi kakhulu ngilandela iSARS manje sengizoboshwa, uhamba ngemoto ufuna ukuhamba ngeenyawo ngoba ipetrol ikhuphukile, abanegezi engakabridge bafisa ungathi bayibridgile, laba bayibridgile umasipala ufikile bafisa ungathi abayibridganga. Engenza kodwa kuyashuba lo nyaka. I wish besiyiphila kulo nyaka lo kodwa uNkulunkulu bekasola sibambe ngesandla silala sithole sindiswa ngisho nabathakathi lo nyaka. Uthe kuqala unyaka sabona omunye athi akaseyesona isangoma yena sowusindisiwe sowukhuluma kabi isangoma sase simbambe ukuthi uyisangoma wathi mina sengibona ithavena wathi sekabona ithavena wathi hayi manje mina ngisafuna kuyenza i-podcast wathi sekenza i-podcast wathi ngiyokhipha isisu mina siyangihlupha ngifuna ukususa lamafutha lawa lamabhande lawa ngenze liposuction ngifuna ukuba nefika wathi sekanefika wathi le nto iyanuka iniyophethe hayi kubi kubi mkababa kubi kubi lo nyaka kubi kubi kubi. Usho ukuthi uzophasa ka grade 10 ukwenzani u grade 10 manje ukwenzani ukhombisa ama flames. Omunye uphume kahle ka grade 12 washo wathi ngiyophasa futhi ngiyongena e-UJ yakwenzani i-UJ yathi hey bye bye bafuna abanjengawe la you didn't qualify. Hlele ekhaya manje nkosi yami hlezi udubula umlomo mawubona abantu bagraduate owafunda nabo bathenga amakari uthi uvula i-TikTok ubona umuntu agibela ikari oyi screenshot engayizolo uthi kumele ngani mina ngenzani yini engenzi inyanga sifuna ukuba abaprofethi semasontweni sifaka amasudu. Siyaprofetha inyanga, siba phambi kwabantu ukuthi ngikhuluma nani ngegama likaJesu nezinyanya zakithi. Can you imagine that nonsense? Umuntu eme phambi kwabantu ngegama likaNkulunkulu nezinyanya zakithi, ngiyanikhuphula manje nina nalala, vuka, nivukelani, nivuka niyaphi? Ungavusa abantu abafa bangenakari. Mina ngibavuse abantu bakithi, akekho ekhaya owafa nemoto, akekho. Imoto yafika nobaba eziwu-3 na bekathengela nabafowabo. Sekuyovusa abokhokho nabomkhulu, umkhulu bekahamba ngebhayisikili uze kulona. Ngimvusela ukuthi ayephi manje, adrayive ibhayisikili, uyodrayiva phi la? Kodwa mkhulu, ngicela uyongivulela indlela, ugibela ibhayisikili manje uyolidonsa, uyofika nini eSkom ngebhayiki? Abantu bahamba ngama-BMW right now, bawusheshe bafika umsebenzi engawutholi. Ugogo ngiyamazi, bekahamba ngobhoko, nakakhathela libeke la ngemuva, phinde ahambe la. Ngithi, "Gogo, ngivulela umnyango." Uyofika nini ugogo? Uyawuvuka nini? Uyawuvula nini umsebenzi? I'm telling you today, okunye kuyeke, angeke ukusebenzele. Ngithelelani manje? Ngize ngiyazithela, ngithelelani? Uvusana nabantu abalele ukuthi ngicela ningivulele indlela, ngicela ningivule indlela yakuphi? Labantu bafa bahluleka, kungenayo itarod ephola, bahamba itarod ingekho, sathandaza, sasebenza, bafa kungenamaroboti. Wafika bathola amaroboti, bathi badukile baseFosmane bajiha. Bafa iwayawaya yayisesengekho, nabafika ngasemakawosi ukuthi wena ngihlale wayawaya, bathi ngikuphi mntanami ewayawaya? Ikunewayawaya, mina ngakhi ngazi ibhafa zone, angiyayi kuyaphi? Bantu abalala, shiya labantu man, in the name of. Ulanda umuntu wathi nakabheka isipili acid wahleka, aphakamisa isipili wahleka, wathi, "Ha, ufuna muphi umhlaba lo uthathele?" Owabheka isipili so wakama inwele, wathi, "Ha, ngamhle kangaka, thatha nomunye umhlaba." Ngimsaphi? Ngimvusa ngimsaphi? Ngimvusa ngimsaphi? I have Jesus, I have Christ. I live by Christ. I live through Christ. Hamba no Christ. That's the faith I need from you. Ngikubone konke, I've tasted every day. So now, ubonakala ngani Nicholas umuntu also taste faith? Ayokhuluma ngayo. Whatsoever things are pure, they think about it. Whatsoever things are noble, they think about it. Emina izinto lenhloko yami le enemohawk enga ayivumi ukuthi zingene. Kuyala ukuthi lezi zinto zingene la. I think about pure things. Ikhona ithought yona yento embi. Kodwa ngifuna ukuthi ah, kodwa ngicabangelani into embi? Yabo nje lento ekulalisa manje. Ile nto embi. Ngobozela nje manje. Whatsoever things are pure, think about them. Impurity will enter your mind and destroy you. Do you know that sin is not committed on the day of the act? Sin is committed on the day when you take hold of it and think about it, then let it materialize and mature in your system. You're not regarded as a sinner because you have acted. Uh-uh. So vele wonile ngokucabanga uyenze lento ngoba uyiplanile waze wayifunela nemali. Mangabuza ama-out la indlela i-out makuza enye out ayikwazi ukuklina, kodwa makuthiwa kuza umfazi. Uthola indoda ize ithi my clean. Ithi lekhona leli ngathi linamafutha, ngisizeni kuze intombazana. Some people will never change until there is an introduction of another species into their lives. I mean, I want you to change because of the introduction of Jesus in your life. And yet I'm waiting for a graduation. Coming by right now, we will graduate. Shintsha manje. You can't be something you have not trained yourself to be. You know what makufika imali ngeke ube disciplined. Wahayi, mina ngiyoba disciplined mase nginemali. Ngeke, qala manje. Mina ngiyozithanda sengisemshadweni, mawuyinuku uyinuku. Ngeke bese kuthiwa nje emshadweni all of a sudden wena sowuqala ukuziphatha kahle, usuyageza. Kunabosisi abangagezi la. Ngiyawazi amadoda vele, siyawazi ukuthi akagezi, kodwa khona usisi ongagezi and uyazi ukuthi angigezi, ugeza once a day. And kuba hygiene ku close to holiness. You can't be holy ungekho clean. uNkulunkulu akavani nomuntu ongqolile. Ikholwa njani ingqolile? Sisi njani unuka umlomo, unuka amakhwapha, indlu yakhe ifeyila manje. You can't be like that. When you are a child of Elohim and a child of God, kubonakala nge-cleanliness. Qala namhlanje, whatsoever things are pure, I will change my life. Starting from today, noble things, I'll think about them. Pure things, I'll think about them. In the pure, ngicabanga ngayo. Can't be a Christian ngicabanga into ezibolile every day. Every day, every day, every day. No, change the way you think. Because any warfare ila. Awuqali vele ngokugaya umuthi. Qala ngomona ongakawuvocalize or internalize ubekela ngaphakathi. Hlule ukubongela abanye abantu. Kodwa ufuna kubongele wena njalo. Awukwazi ukushayela abanye abantu izandla kodwa wena ufuna ukushayelwa izandla. Umuntu njalo maka introduce into yakhe enhle nawe sowubuka indlela yokuyi counter actor. Uyazi nami nginayo into ephosifana la thula. Lezo hlobo bese lukhuluma ngenkinga ngoba nawe sowukhuluma ngenkinga. Bengifuna kukhalelwe mina manje. Sesizokhalela abantu manje. Ngoba phela nawe sowufake neyakho. Why ungakaqali wena ke sakuyeka sakhala ngase nami ngifake yami. Wena ngisaxoxa leyo akuncane lo kuncane kuwe kimi akusincane. Nami ngifuna sikhulume ngeyami inkinga. Some people will interfere, jump in. Mina nje uyangihlula umuntu ethi mangikhuluma ngiqedele lamagama. Awungazi nathi ngifuna ukuthini thula. Awungizwa nathi ngifuna ukuyaphi. Sowuvele wena sowuphambili. Ngisakhuluma sowuvele hayi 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 hayi. Thula. Abanye beniyamdinga uma ungena nithulise nje. Sewuhlala phansi uthula uthi uma ungena ngicela nje uthule umoya wami ngokuthulisa. Mangizizwa ngathi kumele manje ngikhulume ngibambe ngongcwele. La ngamele ngikhulume khona because abanye benigcina nilahlekelwa abantu abakhulu ngoba ukhulume endaweni wrong. Ah, nako okunye ngifuna engike ngakunotice in a few days I don't want to say where. When you see someone great and you are great, there is no need to prove yourself as a great person. They already know that you are great. Iyafikelana ke le age yokuthi nami ngisiveze ukuthi ngigreat. Wait for them to recognize you. Your results will speak for you. Don't try to dominate in a conversation. Uyalazi lami front awuthi ukukhombe. Angifuni ukulibona. I already know it. Ngilibonile ulipostile online. I don't know how I can tell people this. If I'm anointed, I'm a prophet, and I meet another prophet, I mean, I won't talk about you. How is the work? Work is great. God is good. I can't be saying, hey, kunabantu abagcwala emakhaya. I don't mind that. Anginendawo, I'm just a minor prophet. I'm just a servant. Because bantu bakhona namhlanje kusasa. Nimxoshelani? Nimxoshelani? Yasiphilisa. You will say that tomorrow. So bamxoshe. Laba babamba uJesu namhlanje bambambisa kuminister. Bebathi makabethelwe. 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 Bantu bakhona kusasa bekho. Into engiyikholwayo ukuthi ohlala nami umonqole kuphela. Iva.